Қала тұрғындарының назарына Жібек жолы және Сайрам көшелерінің қиылысында көлік айрығын салу және Асар шағын ауданы мен Шымкент Сити шағын ауданын қосатын атауы жоқ көшенің құрылыс жұмысы жобасы бойынша қоғамдық тыңдаулар өткізілетінін хабарлаймыз. Сонымен қатар Юсупов, Тамшыбұлақ, Жаңа қоныс, Сезенді көшелерін күрделі жөндеу жұмыстарына байланысты сәуірдің 29 күні қалалықтар Zoom платформасы арқылы бейнеконференцияға қатысуға шақырамыз. Сауалдарыңыз болса shimdor.kz mail.ru почтасына жолдауларыңызға болады.